sega ni qarava na Kalou eda dau qarava tiko oqo. E lewe era dau ivurevure tu ni curu vei keda. Rogoca tiko na tikina e kaya tiko o Paula. Era na kila vakacava kevaka e sega ni tukuni vei ira? Era na vakabauta vakacava ke ra sega ni rogoca? Na ka au via kaya tiko na mataka vinaka nikua, ena sega ni rawa vakadua ni da na beta kina. Baleta na cava? Kaya na iVolatabu, He is also their God. E kaya o Joeli, e kaya o Aisea, e mai cavuta tale ke ko Paula. Na Kalou oqo, na Kalou ni tamata kece ga. But whoever calls on his name, whoever calls his name, this is the only one that will be saved. O koya ga e cavuta. Kedaru cavuta, kedaru vakabauta. Qo e bibi tiko kina na macawa sa oti, baleta qo ena macawa ni veivakalotutaki, na macawa ni kena kau na itukutuku. Baleta e taro tiko o Paula. Era na kila vakacava ke ra sega ni rogoca? Era na vakabauta vakacava ke sega ni kau yani vei ira na itukutuku? Baleta daru sa qori toka na mataka vinaka. Daru kakua mada ni cavuta na nona Kalou. Kaya o Jisu, o koya e lako mai na vakavuna na tamata kece ga. Ulutaga vei keda. This is a good news is for all. Na itukutuku vinaka nei Jisu e baleti keda kece na tamata. Italia na vakabauta cava tiko kina. Au kerea na tikina oqo me na vukei keda meda na kakua ni na cudru tiko baleta na cava? You have a part to play. Ke o cudru ni cakava e dua na ka ca na nomu itokani vakabauta tani, ia ko sa bau tukuna vua na vei Jisu? Do you ever spend time and share this good news with your friend? Otherwise, you will be accountable. Baleta na ka e taroga tiko o Paula. Ia era na qai kila vakacava ni ra sega ni rogoca? Era na qai vakabauta vakacava ke sega ni tukuni vei ira? Sa tiko kina noda itavi ena gauna bolebole da tiko kina oqo. Au sega ni kila sa post COVID beka oqo, baleta da sega ni kila tiko na second wave. Sa lako tiko na second wave. Ia, what can you do? Na cava ira na cakava ena itukutuku oqo? If this is the good news for all, what can you do using that good news to share that Prince of Peace, ko e kaya Isaiah? The Prince of Peace. Na kena ibalebale, na itukutuku vinaka e noda kece tiko. Au biuta tiko na matai. So, kaya tiko o koya, we must proclaim it to all. Rogoca na ka e volatabu. We must proclaim this good news to all. Not only to the believers, not only to your friends, not only to your family members, not only to your colleagues at work, to all. Ena vanua au digi, au nanuma, e rua na ivunau au vakarautaka tiko, sa nanuma tiko meu digitaka na Vukelulu ka ena vakauta vei keda. Ia e lauti au tiko oqo ena noqu wasea tiko na itaba vakavai ena Siga Tabu sa oti. If we don't set the foundation right, then you will be a failure. You will be a failure. You will fail over time in sharing this good news. Au via kaya tale, na Kalou oqo e nona. Raica e dua na tamata ke vakabauta tani na nona tiko. Na nomu Kalou e nona Kalou tale ga. E kakua ni dua na ka, na ka da sa vakabauta tu na ivolamata. Da rere. And we try, au sega ni kila na cava na irairai da via kaya. E levu ni ka da lotu eda qarava kina na Jisu oqo. O koya e kaya na iVolatabu oqo, nona Jisu ni tamata kece ga. Ia da sa qai veisautaka ena noda vinakata meda vakadonui ena noda rai, me rawa ni da biuta sobu kina, da butuka sobu kina eso tale ko dodonu mera kila. Baleta we must proclaim, we must announce, we must declare it to all. Ko wale ga vei ira na ko kila. Sa ka bibi tu vei keda na tikina oqo. Baleta na itukutuku vinaka, tukutuku ni bula, e dodonu meda tukuna. Bula vou da sa tiko kina oqo. Au nanuma oqo na veivakalougatataki. And this is a good news. Good news will bring prosperity. Good news will bring wealth. Good news will bring good physical wealth. Ia na cava na ibalebale ni good news qo? Kevaka o sega ni qarava kina e dua na ka. Rua na yalayala meu dusia tiko vei keda o Paula ena lesoni nikua. Nona voli ki Roma. A lako tiko ki Roma o koya vei ira na kai matanitu tani, to the Gentiles. Talei tiko ya, ni da raica na tikina oqo, o Paula e voroka sara ga, e tukuna vei keda na nona itukutuku, it clash with the Old Testament. E coqa sara ga o koya na ka era raica o ira na Isireli. Qo na Kalou nei Eparama, qo na Kalou nei Aisake, qo na Kalou nei Jekope, qo na Kalou nei nomu neimami qase. Ya na Old Testament. Ko na Veiyalayalati Makawa era rai kina o ira oqo, qo na nodra Kalou ga na neimami qase. Kalou nei Eparama, Aisake, Jekope, na rai ya era rai kina. Ia, sa qai mai raica o Paula from another perspective. Nona lako mai ko Jisu. E clash sara ga o koya kei na ka era raica o ira na Jiu. O ira era kaya tiko qo ga na nodra Kalou na neimami qase. So they are counting out the Gentiles. Ia o Paula, ena gauna e rau sota kina o Jisu, qo na nona lako tiko i Roma qo vei ira na kai matanitu tani. E bokoca sara ga vakadua ko Paula na ka era rai kina o ira era kaya tiko qo na nodra Kalou na neimami qase. Ena Veiyalayalati Makawa. Kena ibalebale, Veiyalayalati Vou, qo na Kalou ni tamata kece ga. Sega wale ga ni Kalou nei Eparama, ka sega ni Kalou nei Aisake, Jekope kei na nona kawa, Kalou ni tamata kece ga. Nanuma tiko na sa tiko ya. If you're a Christian, if you sit beside your Hindu friend, nanuma tiko na Kalou ko qarava e nona Kalou tale ga. Vakadeitaka o Paula ni Kalou oqo e nona Kalou na tamata kece ga. And he has given one message for all. They say, qo na ka bibi, because it's a good news. Good news brings salvation. Qo na ka e cavuti tiko kina na itukutuku vinaka nei Jisu, baleta na itukutuku ga ni bula. Na itukutuku ni veivakabulai. Na itukutuku ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na tikina e 11, na tikina e 13, tukuna o Paula, that the gospel is good news for all. Na baleta sa koto ni da raica na tikina e 14 kei na tikina e 15, we must proclaim it to all. So, da sega ni connect tiko vei iratou na media room qo. So, kerei iratou ga me ratou qai sema toka ga me da lako vata. So if gospel is a good news for all, tikina e 13, tikina e 11, tikina e 13, whoever believes in him will not be put to shame, for there is no distinction, there is no difference between Jew and Greek, for the same Lord is Lord for all, abounding in riches for all who call on him. For whoever will call on the name of the Lord will be saved. Na vanua ga qo eda sa mai duidui kina. O koya ga cavuta na yacana. O koya ga vakatakila tiko na yacana. Ia o koya ga qo ena vakabulai. Ni sa tiko tale ga na noda nuitaka. Because if this Prince of Peace is also meant for them to know, then you have to play a part. Iko mo na tukuna vei ira o cei o Jisu. Iko mo na wasea tale ga vei ira me ra vakabauta, me ra kila, until unless they believe, then they will call. Sega ni rawa vakadua ni dua na cavuta na yaca i Jisu me yacova ga ni sa vakabauta. Ia taro tiko o Paula na mataka nikua, how will they believe if we don't preach this good news to them? Eda bolei tiko na bolebole da lako tiko qo. Ia au via kaya tiko, this God is for all. na sovaraka na yaloqu vei ira na tamata kece. But only those who call upon my name, they will be saved. Noda itavi ga, da wasea ga. Qo na bibi ni veivakalotutaki. Mo vakalotutaki dua me vakabauta sara. Me rawa ni kila na vinaka ni nona Turaga o Jisu kei na ka e tu vua, me vota kei na nona bula kei na nona vuvale. Sa kena ibalebale me vaka kaya o Paula, the gospel is good news for all people. Jews and Gentiles are alike. All they have to